nangkhruh ye tongnaiha bung sei. Himba kangal gorib ma chaya ma nung ya ongmo ni tate wo lai thanngnai nokha sal chingnima public mass gathering yo sing khe bung thanng ruhmai ya ongja ye. Tini kaya bai chuh ya ni tate wo bung thanng le betha choung ha, himba are phi pho bung thanngja mai ya ong ye. Tini mairung mai kha phai ye, je tongmo stroih ye phai ye pho no bung bihih no hoihja ha. Are sing khe bihih aro thanng ye tongsni, abo 12 tarik ni hor wo, nokha sal chingnima ni hor wo sing khe bung praing thanng ha, purthimbi no yak bera ye. Tini kangal gorib ma chaya ma nung ya chung social media rao pho no gbangma nuh ha. Abo ongmo ni tate wo chini Youth Tripura Federation rao thanng ye visit khe ou bini nouh wo. Aboro Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no kautma thai thai chusa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Chung joto sipai tong ou, chung joto nuhpai tong ou, social media wo viral ong ye thanngmo Gunadhor Reang, mpha mung khe Rotonmoni Reang hing yag ou. Bini bosi khe ba le, bosi 20 bosi ba sei. Bini para khe ba le Mojopur para hing yag ou. Abo para wo ni keha Gunadhor Reang hing yag nai. Tini bung khe Tripura Motha wo ni sei, Tripura Motha wo tong ye bung bubagra ni ideology no bung betha ham yag ou. Tini Greater Tripura Land mai ya khe chapal kai ya hing ye keha tobuisa krap khe khe ye tongnaiha sei. Tini jati no ham yag ye, tini Greater Tripura Land no mai ya naima ba panda wo keha bo thanng ye visit khenai rao sing khe Gautam Reang hing yag nai keha tong ou, Khasmai Reang keha tong ou, akhe Devasus Reang hing yag nai keha tong ou, akhe Kholendro Reang hing yag nai keha tong ou, akhe Central Committee ni Vice President ong ye chini bromnang Sir Uday Kumar Reang bung pho no aboro wo tong ou. Brao aboro wo thanng ye naiha sing khe, tini brao ni joto suha nouhbrouh rao bai kauma salai ye, tini chini bromnang Sir Uday Kumar, Central Committee ni Youth Tripura Federation ni Vice President ong ye bung promise ketham khe bi ou. Tomit, Tomit hing nai bung khe taoh wo class 7 pori tong ou, Damsara Bangla Medium High School wo pori tong ou. Abo Tomit, ang phaiyong Tomit no tini no brao ni buskang wo, mma ni buskang wo, tini mpha kroi pho mpha ni buskang wo pho mpha bo kha bo tong, tongmai ou. Khe taoh bo bini mchusun buskang wo, brao achai bo buskang wo chung bo YTF Kanchanpur tini sakhui nang ou je bosi 3. Taoh khe bung class 7, class 8, class 9, class 10 jora. Chung brao no rangkho poicha je abo Tomit je nangmo. Bini hostel ni admission de, boi de nang, bini pocket khorcho, bini khata kolom paima rao bo panda wo chung YTF Kanchanpur wo jati no maya ongmo no chung, bkha wo maya ongmo no chung brao no phruhkhaohmo ni kau khe bo se, nangkhruhmo hingmo kau khe bo se je Tomit no chung bosi 3 khama kha chung bung no naikhaoh ye chung bung no bini je pori thing yo pho khaukchui ya. Muhama promise khemo khe class 7 ching yo, class 10 souh ya ha ni joto suha nangmo ang khorcho khe nai hing ye bung yachaoh bi ou. Abo le tma tma sing khe admission pho ongthou, monthly fee pho ongthou, school material, tini uniform pho ongthou, joto suh nangmo le bung class 10 souh ya ha ni mangna wo pori maimo khe bung phrung naima ba panda bung promise khe bi ou. Mungnoima khe ba le khupor lampor kaham khe mai le naima ba panda wo mobile thaiha gift khe nai hing ye bung promise khe bi ou. Thaiha kau khe chung YTF Kanchanpur chung chunglaimo khe bo se, taoh thaiha kau brang nouhkhong wo taoh samo krunglaima phone, phone thaiha bo kroilaija. Hing tong khe taoh wo bsala no se chung se nai ni tong khe, brao nouhkhong bagra rao bai pho chung pho krunglai nai nang tong khe, phone thaiha, kau salai mai dei jora pho chung phone thaiha bo buskang sapta wo chung brao no ribai man bo panda wo, tini nang media ni buskang wo chung bo kau sa ou. Mobile thaiha, taoh bo atoi je tong nuh nai bo. Mungthamma khe ba le, aro bini thing yo kthoi ni naima ba panda wo joto suha nangmo. Tini mairung de, maikha de, moi de, thai de, somtham soben mai joto suha nangmo ma no ang bono nangkhruh nai hing ye bung promise bodei khe khe phai ou. Are ong baoh ye tini jati hamanaima bai, jati thangnaima, jati thu tongmo no sosa naima, jati yo kha siri naima ba panda wo chini bromnang Sir Uday Kumar Reang, tini tre being dei singer hing ye nouh wo thu tong ya mani khe ye, tini klomtoi paohkling khe ye, tini satungmo no tung hing ya, watuamo no wa hing ya khe ye, bro wo bipor kláimo tong, abo no berai ye bung bodei khe saijo khe ye tong ou. Are ba panda wo chini bromnang Sir Uday Kumar bodei khe jati no hamyag ye, jati ni unnoti no choung ye, tini bung toro loro khe ong ya mani, jati yo brekhe sosalaimaimo lama tong no, jati ni homcham ong ye, tini jati sumundru wo kláising ye mang tongmo no lama kaham khaoh bai chalao khouh ye tuina naima ba panda wo bung keha jati ni homcham, jati no mkoih phiao ye, jati ni driver ong ye, jati no lama kaham khaoh bai tuina naima ba panda wo bung tini khaphang bai ya khe ye, mai pho mai ya pho jati ni ba panda wo bung bodei khe re ye tong ou hing ye, nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang skangther wo siri phim sei. Ong sing khe, Tauboihathai, Taobe hathái chung joto si ou Kanchanpur ni ching yo, 14-15 kilometer hakchal sa ou, abo para wo tini yo bodei khe ye nouh khama ye thanng ou. Teman nini mmung le kma phi khe? Nojirung. Bo ni nouh de? Bo taoh khamnaima? O, bsai ni mmung le khe? Udoi. Nini luk, mane nini boro kma kma jama manoi kham sing tha la? Manoi le aini le pa, bosa asong po document la siri ye kham khaoh ye lo, mairung mai kha jemoni, ri chum tuh kola lo se kham pai tham sa. O. Brouh bu kroi keha pho. O, o, o. Acha. Bo suh no. Bodei khe ye bini nouh khampai ye, joto suha manoi mungha pho mairuh ya khe ye, bung haba thanng ye tong sning nouh kham mi hing ye chung joto khupor maiphi ou. Are ba panda wo hor toi ba toi no chung tikna onglai naima ba panda wo nrao joto no, tikna onglai na hing ye joto jan jan ha no phaiyong takhu mkhu nouhchu nouhskang ni brouh rao no phrunglai naima ba panda no no kabo phi ou. Ongsi khe chung joto sipai tong ou, Hambai para wo. Tini yo brao voter card rao mai ha, joto suh rega pho no ma tang ha. Tripura ni facility joto suh mai marma no brao pho no mai naima khe start ong ye. Tripura wo citizenship ongmo ni keha chirno ktorther brao ni sahka wo Tripura government bai khe ri yag ye. Tini yo brao abo chirno, tini elector roll wo brao ni mmung ka ye, bodei khe kaham khe taoh wo ong ye tong ou. Are ong mi Hambai para ni leader khe ong ye tongnai chini MBDPCC ni president T Laldingliana bung saohthaihmo bai. Akhe bini secretary ong ye tongnai chini bromnang Sir Edwin Chorkhi brao saohthaihmo bai khe ye. Taoh wo hadu, Hambai para wo ni lugo proja rao no khusi khe ye je gothemo dei khe haba lalai ye tang ye brao tong ou hing ye no joto no siri phi mi sei. Ong sing khe miya Masmara lama wo chini Bru rao, lama kaso ye toima nung ya, sorkari borkari toima nung ya ong ye lama kaso ou. Wo chini Bru rao, lama kaso ye toima nung ya, sorkari borkari toima nung ya ong ye lama kaso ou. Himba lama kaso ye brao kauba khe lama kaso monto tei wo SDM thanng ye brao no promise khe ha, brao no tanki kha ye rinai hing ye SDM pho no yachaoh ha. Tini brao mkha kraoh khe ye, tini kauba ha khe ye, road block khe monta tei wo se brao phol mai ou hing ye chung joto si ou. Abo dei yo no brao kasomo dei yo no SDM pho promise ma khe ha, brao no toi baoh nai, tanki kha rinai hing ye brao no promise ma khe ha. Khupor update khe phi nai. Khakchang ha nrao joto Kaubru news wo nai ye tongnai rao no. Joto khakchang ha.